Бүгүн Аҕа дойду тас өттүгэр ытык иэстэрин төлөөбүт биир дойдулаахтарбытын ахтан санаан ааһар күммүт. Бу күн 2011 сылтан итинник ааттанан бэлиэтэнэр буолбута. Афганистан, Чечня сэриитигэр кыттыбыт дьону дойду туһугар тыыннарын толук уурбут хорсун саллааттары ааттарыгар сүгүрүйүү буолан ааста. Тэрээһиҥҥэ Афганистаҥҥа, Чечняҕа сылдьыбыт саллааттар, эдэр ыччат кытынна. Салгыы Олег Колесов. 1989 сыллаахха оруобуна бу күн олунньу 15-игэр Афганистан сэриитэ түмүктэммитэ. Онно 14 тыһыынчаттан тахса сэбиэскэй саллааттар кыттыбыттара. Бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ оччолорго тыыннарын толук уурбут хорсун санаалаах саллааттар ааттарыгар сүгүрүйдүлэр. Дань памяти воинам афганцам! Афган сэриитин таһынан Чечня уоттаах хонуутугар сылдьыбыт саллааттар ааттарын эмиэ ытыктаан, киэн туттан туран аҕыннылар. Аҕа дойду туһугар байыаннай ытык иэстэрин толорбут биир дойдулаахтарбыт аҕыйаҕа суохтар. Ол истэригэр Уус Алдан улууһун Суоттутуттан төрүттээх Ньургун Копырин 95-96 сылларга Чечня Республикатыгар тиийбитигэр улаханнык үөрэппэккэ туран саха буоларын билэн баран снайпер буолаҕын диэн анаабыттара. 1996 сыллаахха Россияҕа 383 киһинэн Мужество уордьан кавалерынан ааттаммыта. Кини хорсун быһыыта, мындыр толкуйа, кыраҕы-хараҕа сэрии хонуутуттан тыыннаах таһаарбыта. Икки Смоленскайга госпитальга эмтэммитим. Онтон төттөрү барбытым. Тиийбитим гана хата Хасапюртовский мирный договор диэн Лебедь диэн баар этэ, генерал Лебедь диэн. Ол Масхадовтан илии баттаһан биспиттэрэ, Дудаев өлөрөн. Онон сэрии бүтэн Төннөбөр Московская область Нарофоминск диэн Кантемировскай дивизияттан Ямпольский полк диэҥҥэ разведбатальонтан диэн бэлэммит. Аҕа дойду туһугар бэриниилээх ыччат үүнэн тахсарыгар Ньургун Афанасьевич сүҥкэн кылаатын киллэрсэр. Төрөөбүт дойдутугар Уус Алдан Суоттутугар баар улуус техникумугар «Щит и меч» диэн патриотическай кулууп тэрийэн үлэлэтэр. Дойдуга биир бастыҥ үлэлээҕинэн аатырар. Уолаттара мен ханыбар байыаннай туоххаччы армия барбытыгар бэлэм буолбут. Эһиилгиттэн уже барабыт орох-орохтор. Клуб бэйэҕэ бэйэбит будущем там бэйэме армия барабыт эми онно курдук бэйэҕэ эмиэ үчүгэй онно бу биир специальностьпытыгар эмиэ көмөлөһөр. Хомойуох иһин, сыллата байыаннай дьыала кыттыылаахтара аҕыйаан иһэллэр. Онуоха бу курдук тэрээһиннэр ааты үйэтитиигэ үлэ барара улахан суолталааҕын бүгүҥҥү тэрээһин кыттааччылара бэлиэтииллэр. Дойдуга бэриниилээх хорсун санаалаах уолан дьон үгүс ыччакка холобур буолаллар. Олег Колесов, Василий Соловьев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.